Было круто, Starofish! Мы получили очень много моря эмоций. Все было круто, спасибо, Starofish 2019. Все было круто, и ваша статуэтка, она вообще классная, такая тяжелая. Алтын ба мынау? Алтын. На выступление, как я даже, мы вышли, и такое чувство, как будто вышли и ушли. Нам все так время быстро пролетело, все было круто, да. Ну, очень круто было. Все было классно, звук, все, спасибо фанатам, спасибо всем, кто пришел, кто нас поддерживал, B.I.B. Мы вас очень сильно любим. Біріншіден локацияның барлығын ойлап тапқан Асан. Жоқ, бүйтіп айта кетейік, біз ешқай жерден қайталап қараған жоқпыз, қай жер ұқсайтынын даже білмеймін мен Асан бері. Қай жерде, қай жерінде боялған банан бар жарда жаусып тұрған. Ішін банан анау болған. Қай жерінде балықтар бар, ұшып жүрген оранжевый балық. Қай жерде оранжевый шаш бар десе. Или андай күнбағыс көрдіңдер ме деп айтады. Иә, білмеймін, ешқай жер ұқсамайтын сияқты, бірақ адам айтса айта береді ғой. Етке сорпа. Битке. Клип. Клипке. Сол бес саусақ бірдей емес, сондықтан әркім әртүрлі айта береді. Бәлкім окулистке бару керек шығар, көз көрмейтін. Лор, при чем тут? Лор это құлақ қой. Да? Құлақпен қарамайды ғой клипті. Құлақпен тыңдайды ғой. А, клипті айтып отыр. Ну, плагиат емес. Плагиат емес. Мен көрдім, әнге қарай бір плагиат деген сияқты әңгімелер айтылды. Әннің минусовкасы лицензированный, лизинг алынған, яғни сатып алынған. Сондықтан да ешқандай уайымдамаңыздар. Бұл мантраның биті. Еще қалған мотив бізге. Екі ол ерекше топ қой, ол ешқашан плагиат жасамайды. Өзің мақтамасаң ешкім мақтамайды. Сол ғой, біз жағаны сүрт жүрейін сен. Мен кім сүртеді мен кім? Рахмет. НТК-да новый логотип. Новый логотип? Новый логотип. Новый микрофон, оны бүйтіп тұру керек қой. Новый микрофон. Новый микрофон. Новый микрофон. Новый микрофон. НТК-да новый микрофон. НТК-да новый микрофон. Пакет ашылмай қалыпты ғой, пакеті. НТК-да новый.